Ayumbe ma ODM nĩmevĩta kana mayĩsa ũtĩsw'a nĩ kĩndũ o na kĩmwe, o na veethĩwa na mũsukumo kuma kwĩ syama ingĩ ĩtina wa kwĩkonia nthĩnĩ wa silikalĩ ya ũũmwe, broad based. Maineena kyathĩnĩ kĩmwe kya ũtũnga mũvea Kakamega kwa mũandĩki mũnene mũveanĩ wa ikundi na maũtandĩthya manini Wycliffe Oparanya, matongoew'e nĩ ndongoi ya ala anini Junet Mohamed, nĩmathingĩlĩĩla kyama kyoo kwa ũũmwe kĩikala nthĩnĩ wa ũlei na kĩikala kĩikunĩkĩla silikalĩ ya Kenya Kwanza. Angelina Mose nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ndongoi kyamanĩ kya ODM ĩtongoew'e nĩ Junet Mohamed na ũla nĩ ndongoi ya ala anini mbungenĩ nene, nĩmaweta kana atongoi kyamanĩ kĩĩ na ala me ngalĩko ya ũlei nĩmakũendeea na kũthũkũma wĩa woo ũndũ vaĩlĩte na kũmũtetea mwene nthĩ, o vamwe na kũsukumĩĩsya silikalĩ ya Kenya Kwanza kũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Tutafanya mambo ya representation, oversight na legislation. Na hiyo ndio demokrasia ya Kenya. Na hiyo ndio vile nchi tutaendeza nchi pamoja. Kwa sababu kama wenzetu wameenda kusaidiana na serikali, sisi ambaye tumebaki lazima tufanye kazi yetu, au la sivyo? Si namna hiyo? Junet nũkweta kana ĩtina wa President William Ruto kũsakũa imwe sya ndongoi kuma kyamanĩ kya ODM kũlika nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, kũyĩtuma ala matiĩtwe ngalĩko ya ũlei malelya ĩkanda maũndũnĩ ma kũmĩkosoa silikalĩ. Sisi ndio minority ndani ya ODM, ndani ya bunge. Na hiyo nafasi hakuna mtu tutamwachia kwa sababu Mungu ndio alipatia sisi. Hiyo nafasi ilitoka kwa Mungu, sio kwa binadamu. Tulienda huko bunge, wengine wamesema hawa ni majority, na sisi Mungu akasema mkae upande, nyinyi pia mchunge vitu ya bunge hapa ya wananchi. Sasa tutawachia nani? Tutafanya kazi yetu kikamilifu na tutahakikisha ya kwamba serikali imefanya kazi yake kulingana na katiba. Hiyo ndio kazi yetu. Sisi kama chama cha ODM tumewakubalia waende wakusaidie kazi. Sisi wale tumebaki, vile Mheshimiwa Junet Mohamed amesema kwamba katiba ya Kenya inaongea mambo ya minority na majority. Sisi kama ODM tutafanya kazi yetu kama minority. Mahali rais umefanya kitu mzuri, sisi hatuna budi, tutakuunga mkono. Lakini mahali umeteleza kidogo, utukubali pia tukosoe. O na wĩ o vo, ndongoi ii nĩkũweta kana ve na vata wa ngwatanĩo na ndongoi kũthũkũma syĩ mũamba nĩ kana maendeeo kwĩ ene nthĩ mavikĩe kũkwatĩkana vandũ va kwĩkala kĩla ĩvinda ve na ngusanĩsyo. Tunaomba, tukielekea mbele, tukue pamoja, tuijenge nchi. Hakuna nchi kama ingeenda chini, hata sisi hatungekuwa tunakaa hapa. Najua sana ndugu zetu wa ODM na wengine ambao wako nyuma na wale wako katika bunge, ni lazima tujaribu kujifunza mtindo ya kwamba kukisha maliza kwa election na kuna rais amejaribu kutuleta pamoja vile tulivyo sasa, we must move towards one direction. Hiyo ndio Kenya tunataka. Kavindanĩ kau, nake President William Ruto nĩwaweta kana kwa oyu, kĩla kĩ na vata nĩ ngwatanĩo, ũmwe na kũmakwatany'a ene nthĩ ma Kenya. We want to work together so that we can bring the country together. Na wacha mimi niwaeleze, it is not necessary for one Kenyan to lose for another one to win. We can all be winners. It is not the case that one region must lose for another region to win. We can all win, and that is why we must structure a win-win formula for all of us as the people of Kenya. Lakini kwa sasa, ile kitu muhimu na lazima tujue, hata tuwe na vyama vingi, Kenya is one indivisible nation. Kenya is one country and is a country of one people. Nĩ kana maendeeo mavikĩe kũkwatĩkana isionĩ syonthe, President William Ruto nĩwaweta kana vaiĩ na vata wa kũsisya syama sya kĩũteti kana mbaĩ ĩmwe, ĩndĩ nĩmaĩlĩte ũthũkũma me mũamba nĩ kana kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee kĩmaendeeo. Kwa hivyo, na hiyo ndio mpango yangu. Mimi nimesimama hapo kwa win-win. Every Kenyan must be a winner if we have to be a nation. And that is why I am determined, and I want to thank my colleague leaders for agreeing that we work together for the greater good and the greater interest of the Republic of Kenya. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo nĩ ta wa Angelina Musee.